Dobro jutro svima, evo danas imate veoma lepu priliku da budete s nama na jednoj od najlepših ekskurzija u Hurgadi i to nam je Orange Bay. Organizujemo vam prevoz od vašeg hotela do luke odakle isplovljava brod, a na izljetu je ceo vreme sa vama vodič na srpskom jeziku da bi vama objasnio sve što vama treba na izljetu. Na izljetu svaka osoba dobiva masku, peraje i diseljke za snorkeling, to jeste gnjurenje, a možete da ponesete vašu koliko naravno želite. Na izljetu imamo 3 stajanja, 2 stajanja za gnjurenje u trajanju od 45 minuta i to je za svaki zaron, a treći je na ostrvu u trajanju od 2 sata za kupanje, sunčanje i slikanje. Uvijek imate vodiča sa vama pod vodom da bi vama pokazao podvodne lepote Crvenog mora. Tako da ćete imati jedinstvo u priliku za uživanje u čarima netaknutnog bogatstva Crvenog mora, prelepim skupinama raznobojnih korala i drugih vrsta morskog sveta. Na našim brodovima uvijek ima table na kojem piše upute u COVID-19, a imaju i gelovi za dezinfekciju ruke. Na brodu imate ručak između 2 zarona za gnjurenje i na raspolaganju tokom celog izleta voda i bezalkoholna pića, kao na primjer Coca-Cola, Sprite, Fanta, čaj, Nescafa i mlijeko.
A kad budete stigli na ostrvo možete da napravite predivne fotografije koje će ostati nezaboravne. Ćao drugari, sad smo na Orange Bay plaži, putujemo sa Nur Travelom, odlično je, full momci, super priča, bezbedno je, svašta ima da se vidi, evo vidite ja i moja supruga smo došli, sve je super, pozdrav za Nur Travel. Ćao. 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 Mi smo došli ovde na izlet sa Muhamedom Nur Travelom. Treba svi da se prijavite, ne zato što sad nije meni on rekao da kažem, nego zato što je super izlet, imaš i klopu i sve, ovde uživamo. Prvi put smo u Hurgadi i vrhunski smo se proveli. Imali smo 2 snorklinga, ovde došli sada da vidimo plažu, super je sve. Sve pohvale za Muhameda, priča srpski kao naš, odlično sve. Klopa, sve. Imate i ležaljkice ovde, da se pravi fenomenalne fotografije. On pomaže da se naprave fotografije, sve full, tako da znaš. Vredi posjetiti. Ćao. Ćao. Narode, sa Nur Travelom, jedan dan, jedan izlet. U okviru jednog izleta imate fantastičnu vožnju brodićem, 2 zarona, snorkling, i imate ručak i imate na Orange Bay kupanje. A što se bezbednosti tiče, nabavite nešto sa faktorom 50, namažite na leđa i bit ćete full bezbedni. Evo, dragi prijatelji, završili smo sada našu ekskurziju i vraćamo se ka obali. Imamo otprilike nekih 40 minuta vožnje brodom do luke, gdje vas čeka vaš prevoz da vas odveze do vašeg hotela. Nadam se da ste uživali danas s nama na izletu i da ćemo da se družimo uskoro.